Ózi dáwdey, bahası qumırısqaday úydiń videosın kóriwge mirát etemiz, doslar. Keńshilikti jaqsı kóretinler bar ma aramızda? Kewli keń insanlar bar ma? Áyne sonday kewli keń insanlarǵa ǵana jarasatuǵın ájayıp keń úy bar, minekey. Ájayıp. Jaqsılap salınǵan, minekey, qaptalında mashın garajı bar, usınday tazalıq buwını, qoymaxanası bar. Zor, zor, zor. Kórgenińizdey, beton plita menen bastırılıp, sıbalǵan, toqları tartılǵan, aynaları qoyılǵan, 8 sotoklı, altı xanalı úy sizdi kútpekte. 444 million, qaytamız, kelisemiz, keliń, kóriń, sorań degen másele bolıp turıptı. Anıq aytaman, 100% aytaman, siziń qolıńızǵa bul puldı bersek, bunday etip jay tikeytip ala almaysızlar. Qoskól 4, Ámiw tańı degen kóshedegi úy boladı. Arzan, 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 arzan. Anıq garantiyası menen arzan. Bólmeler sanı da kóp, minekey. Bul tárepinde qosımsha bólmeleri bar, minekey. Sırtqa shıǵıp ketemiz, artqı tárepi usınday keńshilik boladı. 91 kodı menen 379 61 19, sonday-aq 91 kodı menen 302 19 91 nomerine baylanısıw arqalı satıp alıwdıń, ózińizdiki qılıwdıń barlıq jolların kóresiz. Layk basıp, tarqatayıq. Saw-salamat bolıń.